Aharhepi atum pen Kurupi aphan tiput chera kachepajirpon. Lakha 21 Borjan constituency Hidipi Ram Bey arong along Rasinja Asong Hidipi aro pen chepatirpiponsi kedamtang 2024 aningkan Jangmipo niphai 23 kechengsi angdeng kecharhi ase kepangchengponsi Kurupi aphan banta chipipon. Pini Jangmipo niphai 30 kechok arni anke hini angdeng charhipi atum Kurupi aphan tiput chera mate man pen kachepajir angdeng pemanponlo. Kurupi atum kachetongpon lake Kareng Tokbipi, Kare Rongpipi, Kave Ingtipi, Kave Beypi, Kasang Timungpi, Kamir Tokbipi atum henlo. Alohi aman pen kachetongdun Rasinja Asong Dillai aro meiphi Thuya Timungpi lapen chunbangpi Basapi Rongpipi atum chetongdun. Tiput chara kedeng ke lason ik henlo jo. Lake kuve bithi lo, kuve thepho. Anke bikron pakpho. Ha kuru atum nangkethan kang ateng lo. Anke lake kuru kulak aphan mo beng dit nai pusi la beng jonpho, buthi amen thu jonpho. Anke lake bong horbong lo lake jo. Atum ke achor arup lo. Arak ebong, alang ebong lo, lake tiput pe. Anke tangka ladak dolo la. Tangka 150. Anke la hanso ke, laso amonit nangdundet pen sangtar kelang aphan. Mo amen amun porom puting khumplir po, amen amun pu-et pen plakpo paklopo. Laso hanso jongsi par-e prat pute so amonit ke thekvekji pu. Hako pen kuru atum nangkethan ateng. Lake hanso iklo. To, kardom de. Mane lason iklo ho, nelitum ke hala Rasinja Asong atum along pen cherapdunlok pen, Hidipi ahavar along senglo, sengdet ajadet pen lo, sike pi iklo, chuning, ningkan 2004 aningkan, 24 aningkan, tarik 23. Jangmipo chiklo hadak sengdet pen, non pini abangke Jangmipo kejutsi arni lo, tarik 30 arni lo, Thelang arni. Lasi la-an angbong pen seke pilo, pilo, pi pen non, arnisi lengphit monit akai along pirthe vangdet hachedet pen kithi ke kesar chipupe, arjuvan chipupe, kebi pupe, so kithi kejang ahut. Ko-ansi arnisi lengphit to alam ke koson ma. Chuning ke banta si kedenglo, pining abangke arnisi lengphit atiput kedeng iklo. Tiput kedeng ke, dak, Rambe arong, mane neli kuru lo neli pai lo, kachebepi, Bohot Tokbi abari alongsi, amen du hako pen ta, kurupi atum dak henlo kethan ke, kemum adim lo, kaseke kepiver adim si non ta dak seke pibomlo, dak si non ta kethanlo. Rambe arong Bohot Tokbi abari iklo dak. Neli polo. Lasi laso abari alongsi non ta tiput chara deng iklo nelitum do kave kuru do-an ta, la sek chuning banta kejok an atum aphan pini tiput deng iklo, do kave ta, kachetong iklaplo. Lasi so arnisi lengphit monit thitanglo. Pute dola sirku, kari ho, kari motor ke bang alam, dola sirku nangji pusita laso tiput along pensi, than mum ponpo. Than mum et pen theklo, relo, unlo, pulote lasi kurupi atum ta ako angdeng angdeng hangthuji. La arnisi lengphit, un-etlo, thek-etlo. Chokpo nangke pulote anke aru anat, chumungkan anat ako hangthupo. Angdeng dorep, angdeng la-an henlo nelitum arnisi lengphit angdeng ke pini tiput chara kedeng angdeng iklo. An choklo ma chok. Non ko-an keder dolang la, kethanji la non charlibom atum he. Non charlibom atum ike kurupi chipamandunji pute do-o. La arnisi lengphit along ta, dola sirku kethek chot kechokche. Anghun arve pasai thek nangji, ok ingjir jedet pangjir thek nangji, me chuchedet me aporom ingthum thek nangji, la-an thek-etlo te kurupi man unpo. Anpe aru anat theklap nang chumungkan anat he. Laso thek-et pulote anpen ok anat thek-et nangji. Ok bang a-ok dokok, bang kelang un-e kelun epo, so kithi pen he di, so ok alun ta do, laso alun ta lun thek nangji. Bitu vang-o, anut pen anut kithi ke bitu kili vangdur. So bitu kili ta hung thek nangji. La-an thek-et lote inut kuru piman unlo. Nelitum Karbi aron he di. Nanglitum la kuru. Kuru. Lahai than pon, thek-et nangpo. Lahai than pon bomlo ke. Than, non than ik-e lang laso, non abang ke angdeng lele chot lang la, okor kiprint keplong aphan ave la. Lata me anat than thelang, ne la mo pen pubom ok anat than thelang, la anke borkan kehang ta do. La inut amonit plang-o, phi-o, thek-o, re-o, saru sarhang si kedam. Pulote bang borkan chohangji pulote so borkan kehangpi ta lata angdeng do. Bang jongsi bang nangji nanglun pitha pulote bang aman apeng non so nangpipo, aman peng dengpo, lun pijirpo. Lake juke juke aphan majok aphan le lun pita. Non ove aphan kali, ove ko-an aphan lone si hangpipo. Mumba koso ove ne bang cholong junlongpo, gari motor le do-i ta dopo, lasonlo. Nelitum klempi bom ke lason anlo. Anpen isi akuru piman thuji pulote ako lang chumungkan ma chumungkan chot ta kali, langtuk harne un lap nangji. Lata inut kuru pilo. Akuru angdeng do. La aru, aru anat chumungkan ma chumungkan ke-en pen la non ason kithi kejang aphan chot lata kuru man unlo he. Seta halaso angdeng abang ke un-edetpo bang. Mane jode nelitum Rangsingja asong Hidipi ahavar along nangsengdet pen nelitum aphan, kiput chara aphan, banta aphan, tangka poisa pima kenangji an nangpidunlo nangpajirunlo. Mo secretary jongjong pen ta than kethanlo seta neli ahin pen ta thanpo kuru ahin pen ta. Lasi nangkerapdun ajoine non jo an jo neli longlok si bang krethrok tiput nangchipi. Anke lapu neli munpi Kido Teron arong pen ta bang phli tiput kechipi, lasi la-an hala Vothung Rongpi arong an pen ta Rangsingja asong nangkerap ajoine si anta tiput chara chipi longlo. Pima kenang anta bang halatum tangka poisa nanglodunlo, nangpidunlo, lasi ining sampiklo, ining aklong pen ining kangsamso kalilo, ansose Karbi arat Honghari atum ansose porom puti pachan anang, pathek anang, pare anang, aron barim, Honghari atum aron barim lo, Honghari ke aron barim lo mati. Lasi laso alangtum kematha ajoine pen non la-an chanlo. Porom puti kacharli an aning kehanglo, an kechanlo lasi Rangsingja asong aphan angsongpi atum tiripi atum aphan ning. Borjan Development Committee pen Karbi Rong Asar Amei angbong interaction program asai kedengpon. Jangmipo niphai thomkep lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Joseph Terang Memorial Hall along adap porphai kep pen Borjan Development Committee pen chepatirpi ponsi Karbi Rong Asar Amei pen chethan chimum ajaimek pemanpon. Alohi sarpo aman pen Philip Teron KRAA meiphu kehai tokbi, chunbang Dorsing Hanse KRAA, tiri pidun meiphu Vinod Ingti Kathar, lapen prekjam arong asar, Borjan Development Committee meiphu Chris Rongphar, chunbang Chandra Timung, dun meiphu Khoyasing Engleng, Kaman Tisso, Kalpona Tissopi, Horbong Kathar, dihin chunbang Kolomsing Terang, lapen Borjan Development Committee klembangphu klembangphi atum chetongdun. Itum non hejong mei jut-ik-etlo jo, nelitum pini dak Borjan ahavar along rong asar kedo-an pen nelitum mei ingni-etlo. Mei along isi hini alam nelitum cheparai thiplo pini ke, je Borjan along abangke longle aputhak lapen ke voter ID, tar mane BLO atum aphan longle mafia lapen ke la angtang pen kevang la voter ID kekhangji, tar mane BLO atum aphan, mane angtang pen kevang amonit aphan khang thipji pulote longle pen lapen ke pini la documents, tar mane voter ID. Laso aphuthak si pini nelitum cheparai thiplo, lake chedon sarlo rong asar pen nelitum Borjan Development Committee atum ke. Lalo. Lasi nelitum puji pu abangke ladak Borjan along abangke non ke terpiklo, lasi nelitum abangke penap pen ke kapaklar. Laso kapaklar along abangke kechengsi ke havar, emethang hem chepaklarji pulote, emethang havar, Borjan paklarji pulote, first ke nelitum la Borjan along jongsi mame mama do, dak land mafia keklem atum pulote lahai atum aphan first ke nelitum ke ri nangkokpo, tarlip nangkokpo. La paklardet ansi nane amonit aphan nelitum pu-unji, nane arleng punoita. Lalo, second abangke, La-an itum paklar lapo la-ansi bang aso aphan ta nelitum chedan longji. First ke nanglitum nangchinilo mati. Emethang ahem chepaklarle nanglang. Lalo. Lasi nelitum pini cheparailo. Itum committee pen resolution enlo. Lalo penap pen nelitum ke chengphitpo. Lalo don atum. Isi abangke majok alongle pusita, forest alongle pusita, to forest alongle lo. Seta ahavar pu pu dodo Arleng atum hedi, SDB atum halason kepekpek dodo. Lasi nelitum nonghet jong, Borjan Development Committee Reserve Hall cheng, ka Reserve Hall arni amatsi nelitum damlo ilong adim. Dak la PRF alongle lo. Nelitum patibok damlo. Damlo, ladak ta hem kimbomlo. Seta alangtum abangke CM sir along longle kechohang abangke, latum abangke alangtum longle kave pu amen pen dong kechohang ne pini. Seta kali hadak ketheklong abangke nanglitum ta langdam, don phli don pho non Bihari atumsi dokan bi-o latum. PRF abang na. Lasi. Lahai abangke kopulote. Lasi neli ke hala non nelitum Borjan Development Committee pen abangke la forest aphan ta nelitum jongjung pen ta nelitum hadak arong, SDB aphan ta nelitum chingvai linpo. Lapen hadak area along a-GB atum aphan ta nelitum pangrum dampo. Lapen Borjan Development Committee ke nelitum as a whole Borjan aphansi karjappo mati. Lasi forest atum pen ta nelitum chingki dampo. Laso aputhak kopi pusi lason kacheplanglo. Lahai kelangdunji aphan, ladak a-in charge atum aphan, lale te upai abang ta high level DFO aphan ta nelitum alo pali dampo lahai aputhak seta. Pini media atum aphan choro parlo, dak kevangpo. Pen nelitum pini dak Joseph Terang Memorial Hall along, adalah songni mate Borjan Development Committee, pen nelitum dak Borjan havar Karbi Rong Asar Amei atum, ilitum Borjan kesung alam, mainly longle phelang alamsi dak bisi kesung-o, penang tan pen jitu kevang dak longle phelang penang kom nanglo. Lasi nelitum laso along ke, nelitum council asor jitu, la 11 March arni nelitum aphan jitu order nangpi, ja Karbi Rong Asar Amei ba Rong Asar atum aphan jitu entrust nangpi, laso atengsi nelitum klem pamepo. Lapen nelitum laso abang mainly jitu nelitum NOC kipi abang cheroktok pensi nelitum do nangji pusi dak chingvai chingsailo. Lapen laso alamsi nelitum chepathirlo kadokave ta chini pame klardak ba pini methang amonit kali tangte nelitum abang NOC pini ta pipelo athe nelitum alongle penang aphrang pen kenahok penang dolo. Non council aphan ta nelitum choro ponlo, Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nelitum Rong Asar aphan laso avarsai nangpi laso anang entrust apot. Lapen nelitum ta non check exercise pamepo pulo. Lasi nelitum la Borjan along others jitu development akam anta nelitum lapu Borjan Development Committee ahin pen nelitum chelangsi kutei alam akam si nelitum pachun pamepo pusi penap pen ke nelitum ining cherot kut pen, nelitum ining isivet pen kedo-i aphansi nelitum chethek.